Vidéo ti nino Nathalie Rabenarivo nanarabe. Zanangan vidéo ni tapahako ni kupeko ni vulanko minty agnatiny. Ano yombarakolo misy jery mbo mahay voly io za. Ano hiskanao misy raha handay to haiko anao mitolatola anao komasy magnankolankolatra komasy anao fotony anao mivolagna va hampamasigny zavatra anday tono. Matoa agnaragna anao Nathalie Rabenarivo nanarabe Facebook agnaragna Facebook tongony ko foto zanagna vidéo farany igny zazy tsy nanogno agnaragna fa zazy izy ty nanoratra agnaragna fo agnabo. Matoa raha ataonao jiaby tsy avy aminany mba mahiza voly. Anao mavandy ano magnatongro razagna fanjakagna jiaby hainao mipetraka amlohako atogninao volagnanao vanao voly vandinao reriky anao bako magnatongro razagna fanjakagna sasany aby io oni mbuzangana vanao voady nganavanao tolika ande magnapotiky zao mampisaraka zay fivadiany io anao ndraiky baka tsy masaky mivolagna amindro ande mono za oni mizegny volagnanao nganavanao vandy fotony araiky ro magnangy aminaka magnangy zoky aminaka zandry aminao an lelahy zoky aminaka zandry aminao ay izy io raha utilisenao sanandra matoa ndraiky zisy karazagna fanjakagna aby jo fa tsy mandray anao fotony hendrova vandy nataonao rehetra tam 2019 jusqu'à jo fa tsota tonga anao mavandy anao na vandy edy anao ni volagna nandeha amrazagna fanjakagna magnangy amlohako ni volagna fa tsy hadeky anao nidriky jusqu'à amrazagna naka razagna fanjakagna aby resaka razagna fanjakagna ndraiky razagna zegny resaka zagnahary nidriky ro jusqu'à amtandrazagna naka nafatesanao jusqu'à zanako fotony iro igny nidriky hagny ni volagna fa tsy fa iavagna tampoko ambadika aty zegny anao nagnano tolika ndraha hafa na hafa ty zanako anao jo io agnatogno razagna fanjakagna fa hainao fa tsisy razagna fanjakagna Madagasikara mandray anao Nathalie Rabenarivo nanarabe fa tsisy fotony fa mahay fitaka anao lahady ty bako narô za ko volagna aminarô biafa sofigny biafa horogno biafa lavaka ndray ambany ndray ambony ndray tsy haiko izy ty anaro mivolagna hady lela ty tsisy hady lela zegny resaka faty fahignana mba misy ajery anaro legny ty midika amraha kara ty resaka faty izy ty tiony tsy nivolombolanko am Facebook teto ambarako ampavoly izy fotony zakajy ankolokolariny am Facebook zakajy kotrokotragniny am Facebook fiainagnana ka mahalagna abokako eto mety naro olo nipoteinao fahignana Nathalie Rabenarivo nanarabe mety fa nafatolonarunary anao ndraiky groupeny ampamosavy pandia ampasagna na manao fikambanagna jo tadiavinao ngala fahignanan'olo andeza hoanao ngovo anao drako anao namany io haiko anao tsy tagnatin'ny jerinao ka ndi volagna anday mon'olo nampitrosanao izy vola anaro doko mivolagna ka ze nampitoko iky zany volagna va moasino za tsy mila moasy zegny raha jiaby ataonarô hitako edy lahatra andragnahary nataon-dragnahary va mety za donc ni agnajanogno raha tsy manjary ataonao io fa hela nagnanaovanao io niaraka am lelanao nataonao jombilo fa nalaza nipotehinao fiainagnanany niaraka amin'ny araiky anao baka à la réunion nandesinao jusqu'à Tanosibe izy juste niaraka magnangy hafa fo nipotehinao ndraiky voly feky nagnano Facebook na avy amizegny anao tombe vadiko io zanagna ambela izy a Madagasikara lehilahy tsy mety mahay mandranto izy mizegny nisongo anao ty agnano izy jombilo za koa mbola maditry tamin'igny hitanao fo baka izy niaraka aminao haiko zanelo ko amizigny za niteraka am vazaha anao amizegny izy navy andafy eto anao nivolagna ty namagna ndraiky izy agnano kamarady nareo fampinamagna vandinao reriky dianao ndeha hagnapotiky za tam fotoagna igny anao bako koa fa nahita fa izy tsy hoazonao eky fa anao tsy tiany anao mba zahava edy soranao mba zahava edy za zahava vatagnanao mba zahava za bako mba zahava magnangy jiaby niarahanjo kara taloha io fa tsisy hady lela zegny nagnanaovanao samby tsy managna vadiko io Nathalie Rabenarivo nanarabe nagnanaovanao samby tsy managna mila vonenao ta mois de novembre nanomboko narary reto mois de novembre décembre 2023 janga izy mois de juin 2024 nitaha zahay hoe samby nitsangagna an'Afrika nitsangagna Madagasikara tsy nazahoanao fahignana nany anao nanarabe anao taranaka mpamosavy haiko
Anao baka tsara na hentitihiko marigny fa za nivolagna fo za tam vidéo igny fa za tsy nivolagna raha maro eto za eto ivolagna za volagna tsy mavozo anareo izy donc ambaranareo vandy heko anao agnatin'ny fikambanan'ny mpandiam-pasagna ny Tamatavy Feno Arivo Leste tsy anao zaraiky anareo io fikambanagna hitako roa matetiky mitsangagna raha inao magnano raha amono zati amfahigna ko raha nino raha ino mafivlagnana izy raha kisasianareo zay fahignana anaka mila lenareo fotony agnatin'ny contrat nareo andeza wanareo pouvoir amontraka nareo io za fahignana anaka tsy wazanareo anao jona agnato iska anao magnano anao fa raha jiaby ataonao fa vamba io fa tsisy raha misitiky matoa izy fa volanko jusqu'en Facebook eto raha jiaby ataonao Nathalie Benarivo Nanarabe fa vamba iro hula mbo tsy mahay anao fo mbo hazonao amamlela ndraiky agnanaovanao ke hodihodinao aby io mbo mitandregny raha volagninao io fa tsisy ady lehilahy ndray vadiko fa tseky vonenao tam 2023 io ady lehilahy zegny rehetra mbiagna azovy amitsika magnangy niaraka amy lehilahy tsary nivolezany lehilahy ninona ataonao kisasy andeha aminoagna za magnapotiky fiainagna anaka nipotehinao raha jiaby niforogniko andafy eto za nody teto 2020 nipotehinao tsy nazoko ndray sotro folo ka tseka dosinao teto za tsy nafakanao nisy ampihira magnangy nagnampianao tamin'igny izy bako na hatsapategna amizay fa hitany fa tsisy ata hady lehilahy le raha fa nandeha lavitry na faty zirika zanako naterako nataonao toloka agnatin'ny rano zanako tsy narary ndray ngofo nagnanaovanao toloka agnatin'ny rano tsara zanako tadiavanao ndivony agnatin'ny rano fa za azony fatiavako rano azony za mipetraka aty misy ranomasy amoron-drano aty à La Rochelle aty ary hitanao fa za niteraka lehilahy io niteraka zanako lehilahy io matoela hainao fa fanagnana anaka problème ny vola ndraiky fanagnana zegny ninao kisasy raha tsisy le raha anagnanao hitanao va ho misy aminaka zegny ny mamparary fonao io tsisy ady lehilahy bazahavy edy atsika roe anao mivolagna akory eky matako iady lehilahy vadiko fa gnilako agny vadiko fa tsy mivolagna aminao farany nahitavany soranao ndraiky nivolagnany aminao mois de septembre 2023 le 24 septembre après anniversaire ko anao mbo mivolagna mbo mikambagna aminany ifainao hany ndraiky ifainao raha giagny aloha tsika andeha restaurant izy nivolagna kaza magnano vidéo fa tsy tiako hainy priska izy taminao atsika fa tsika fampinamagna za tonga namako anao mitonga namanao anareo nandeha ina ambarany africain nagnano vidéo no arignesagna fionany foto dianao tamin'igny mbo misaraka tamin'igny izy amin'igny tamin'igny fanomezanao raha fa tafidika agnatin'ny kibony fotony fa hainao fa tsisy lera eky andi tsisy lera andiha mbazahavy edy drako anao e mbazahavy edy izy igny mbazahava mizy boka mba misy raha mba eritreretintena raha kotiny mba hentena fa mbo en place nakajo io mety ho possible mety possible azonao raha karaha zegny hitanao raha nipitrako amy lehilahy io anao koa tsy he Nathalie Benarivo Nanarabe tandrigny efatra biafatrana lavaka sofinginao o lavaka masotenao amy lely fory io lavaka forinao lilianao io biafatrara io hainao raha tsy nialako io lera zanavy a Madagasikara za mahita fa haiko izy koa nipetraka aminao tsy mety maty tsy ampy 10 taogno amiagna izy maty ataonao ino mafivolagnana izy fotony tsy avoatananao anao tsy tiany baka tsy avoatananao tsy maintsy miaraka magnangy fo andeha ataonao sacrifienao izy amin'ny fikambanagna anareo mpandiam-pasagna mpamoriky mpamosavy ny Tamatavy io fa tsisy ady lehilahy zegny sanandra za magnambara anareo zegny eto fa nareo mba biafa nareo lavaka sofinginareo nareo koa fa tsisy lavaka sofy lavaka horogno koa fa tsisy ndray lavaka tingny ndraiky lavaka mastay fotony na hena ihigny eky baka za 7 fois za koa mivolagna aminareo nareo kaza midika amy raha tsy hainareo raha momba faty io anareo ndi hidiky problème tsy hainareo kare nivolagnako izy amy Facebook eto fagnandifasako message ny aviany amy lavaka sofinginany ndraiky aviany amin'olo jiaby magnodidigny izy manipuleny ampidiriny agnatin'ny problème za tsara nisy olo za masaky mipoko amin-dragnahary mba mahita tsara nisy olo nampidiriko agnatin'ny ady io ke nagnano vidéo nagnano publication baka amin'io apara commentaire ndray la famille ko ndray namako za misy namagna za misy la famille tsara nampidiriko aminany io olo firy nalefa Nathalie Benarivo Nanarabe mikaiky za amy telefony
Olo mpirahin magnano vidéo. Nampidiki olo izy aminano re 2019 nagnano namany araiky volanko nampidiriny aminano agnadoso za eto andafeto namany ampihira agnadoso za andafeto nagnano ziska hira. Tsy hainao aby iny dikany hira nataondreo igny. Olo mpiry nampidiriny aminany. Fotony hady lehilahy io izy agny baka anareo tsy fidianareo jery ndraiky fatiavanareo gidra fatiavanareo anareo olo misy fiana anao zala misy fianagna tsara anao olo nagnino anao midika amin'ny raha karaha mbazahavy edy izy anao drako io anao volanko ndre anao namany io koa volanko amizay haiko ndraiky anao tsisy jery hafa nampitrosanao izy vola andegna anaovagna lamalama baka ifonao mirazagna fanjakagna vandiny areriky bako tsisy razagna fanjakagna fa mitandregny raha volagniny fotony fa vandiany sanandra fitaka ataon'ireo bako ro razagna fanjakagna ireo io misy maha misy nizy ro io masigna amitsika Madagasikara mbola misy tany masigna zay rano volanko eto za miandrigny anao a Madagasikara za miandrigny anao za ko tsy mahasambotra anao andafy eto Madagasikara za mahasambotra anao Nathalie Rabenarivo Nanarabe foto za misy razagna za misy razagna bako izy ambarako anao za misy havagna misy namagna koa kivorivorkinao anao misy grupy anao misy grupy ny mpamosavy mpandiam-pasagna ary regny olo patetiky raha hinao magnano raha hitako raha jiaby eto matoa raha ataonareo jiaby hitako misy dikany edy fa dona maizan-dragnahary za raha na voanalohany zany jaly zany problème nakaty haikeko zegny parce que tsy haiko loatra ino loatra fotony voalohany nidirako tagnatiny tao za koa fa nahita jilovy lehilahy naka io niaraka aminao vadiko io niaraka aminao agnaty jeny ialako izy zahavako hitako raha jiaby avoa izy après volanko malahelo fona kake lehilahy vadiko ny tiavoko ny voneny olo baka amiraha karakara io ny sauve fahignananany tsendriky za zena mpidoko za voalohany aminany na hetiako amizegny izy après razagna koa nany razagna koa nakany razagna naka mankatia tio tanteraka vadignanay donc hitandreo koa baka za ba si quelqu'un droit quoi ni sauver izy aminao fotony haiko izy fa tsy mety vonenao ary hitako ary tsika ataonao ma tsika vonenao marigny tam 2023 2024 zeny boahany tsy tia lala fe ndray marigny agnaragna iska za meloko za mivolagna anao am raha jiaby ataonao io izy tsy tia regny feky tsy tia lala feky tsy tia he feky raha mombanao ko anao Nathalie Rabenarivo Nanarabe fa tsy hady momba jilofo zegny ndraiky momba vadiko zegny fa tsisy hady momba zegny fa tsy zegny problème tsika roe problème tsika anao mamosavy anao mamoriky fiainagna nakatsy ambelanao zagny anaovanao toloka faty sanandra ampidiranao fandraraha feky odry keky mbola ler fikasaka naka fiainagna naka koa fa anao fa tsisy raha vitanao anao jo fa tsisy raha nagnana hazony zegny volanao lany amin'io fogno za amizegny manjary laninao vola amin'io zegny raha mampahihigny za foto za mbo gêne za jo za mitady ny amaraiky foto za tsy tiako mifaragna karanao io za amizegny laninao vola koa za magnadoso raha tsy manjary jiaby alefanao io laninao vola amizay koa za laninao fotoagna segny naka koa ty tranquille za miconcentre amin'ny fiainagna naka igny arebrebinao ndraiky kivorivorkinao io haiko jo ba anao taranaka jo agnatin'ny lionao za nahita vidéo io be tsy misaraka aby io izy io hitako marigny va fomba agnanovagna fomba io tsy voriky nagnanaovandreo izy taloha va raha hafa ninao ampiasaigna amizegny haiko anareo io tiangala fahignanan'olo edy andegna anaovanareo sacrifice baka za hoanao pouvoir fotony anao fa tsisy hery razagna fanjakagna fa tsy magnampy anao fa tsisy vola tomobile nanananao Land Rover kere tam 2023 izy nalafinao anao bako nagnano location Land Rover izy anao za tsy tia lala fiainagnanao fa irinamanao raha hinao mandeha mikekek zany mboro koa mitantara fiainagnanao ambadika aboka koa tsy zegny fo koa anao nagnirako nandeha La Rochelle aty ni zara momba za voanalohany ni raha hinao 2023 maintenant 2023 ni raha hinao ny fenao volanao 2023 ni raha hinao ny fenao karama nandeha nagnaty tia hera momba za meky fo nagnirakolo koa anao sanandra anao mila mahera jam momba za eske anao ndraiky nahita va za nagnirakolo ni tandregny momba raha saigny manao
Chari. Irofu mnene hem tantaram nakati. Ahiza kula moitié. Jusqu'à la famille no. Hempaka. Maitaraja betono yu. Hendro kwa rahatono. Leng mis zengi. Changatin group ndahatono yu. Anvor kino yu anona talira benarivu na narabe. Ni bwaha ni tanona ronangan video tyoing. Zan vulungam dako za chimia dindeke no za foto za chisul nama kumiade tombunin tani. Ko chelo mga putik fia nga nakama hemp kazama ndan vola nakasana nda mga duheng yufu. Chiseki. Ndeju. Kono chinangan vorvor kino. Franchement. Chini tuya no zana ko fana tinona mbela no tranquille za. Zame timvulunga ne. Zanga lata zanga harajabi. Fanino mbuni tuhi. Ziska jonde hane no fa chele chihita no. Zana kano ya vinga no. Rikamara dino yu ya vinga no. Mangampia no harabola droite ya gauche. Mande mangan wera ndek la fete ndek bali. Ano jona ptusa na mano ivola. Ande nga no vunga ande iphone. Vanderer ka no hep chisilera mpifono anoze. Ano jona ngirka ro grupi ne pamusavi abiyu. Angala fahingna nuli vunenga. Andeza wono pouvoir plus. Ano natalira benarivu na narabe zengra mapichanga nojo mga kula tano soma. Etu za mihande ngibaka. Aza wono pouvoir plus zing ndanga hari mbuni natalira benarivu. Ndanga hari ni asa chika ulu jabe tombuni ntani nde mpamusavi nde champamusavi. Nde pandia mpasanga nde chapandia mpasanga. Ndanga hari ngabunga bunyu. Baka komzenkwa. Europa ndi ampasanga zingro Madagascar. Arza kwa mananga razanga Madagascar. Zagaskaran za chitaran ka pamusave pamorki. Fa za taran kanulumba mananga razanga kuwa. Za chimatinaro. Bakon anon yeseye anga la fahinga ziska la famiku. La famiku chiwazuno. Hita kurana tono reta mois de décembre janvier nyano ko facha fatiza mila hamono karibu na tono na fatia sana zana za ko fachi matino nde tetchino mzana ko elilahi na tonde ki ju hazul favuzuoko fahinga na nan cho hazul retizi mbanga tin ki buju fan protège ndanga harisa kiziju kaza yese nga feki fachombu avozan fahinga no ra hafa malakilaki ko zana kulilahi heliwedi yuran kisasino izina za wono zana kulilahi be Arkaraze ko zana kumangangyo. Ijoyom fa heno fat chazuno za chazuno zana ko nyilako. Ano check and take fatita devno na tekno amni la famille ko na dako. Madagascar. Na tonde kana dako imamu. Ama skrini izimichi mangano Allah akbar sananda yuke. Akor ko matona ndeza wono fa ingina nani. Ano nde pamsave no natalira benarivo ana ro mi vuleza mi dikamra hatiena ro. Chindrek chindweza mangan video wetu hadlela anaro ndek fatiavana ro raha ndek fatiavana ro histoire ndek fatiavana ro anaro chisifiana ndek jalousie na ro anaro comme si fora chamnaka mandiana messenger naka wandi ngambila message atova vulanga hafa kaza mate mid camera tiena ro ra reska momba fati fahinga na Yuchi fanga putenga fuchomba na ro i video na ro i hira na ro zenga nga put kifia nga nakaze chima put kifia nga naka faraha vuzuo kwa mrato na ro raha momba fati zera mampangaru waru zamampa ana rozela ulumbelu ninu lote kichima heva fati zenga raha fa grave fotun kwa ulumate fa chimpudeki ulumbelu ninu lote na ro zana ngan video ni tapa kumintizi ni publier ko azun fona roma rati hen problem na runekza Nangan piasa ku Facebook ti atu fivulanga quiz bakar ngin lavga sufinginani zatalua na piasa sti bakar naman mabamangana chizi uza farodia boy azun manipulation an za je me rendre compte c'est même pour rien wa invaza za perdi futonga na zatalua nila bakar naman mahajer uza hitando chara varom ke exemple privé ang zamangan video en public et tout Romangan rahin mande mkutunga zam privé ang zamangan video en public et baka rovlang tutu itsengi
mba magnanitra izy mba tsy tafiditra agnatin'io problème io fa to resaka mamba faty ane io anareo mba tarankan'olo baka ia ma tsy maheva mpamoriky misy ampamosavy tsy maheva tsisy ampamoriky ampamosavy zegny raha misy ahody zegny raha misy sasany magnano kaza mino raha karaha zegny anareo olo baka gasy no job lava tay baka Madagasikara ry magnano fa tsy mahe ndray vazaha andafy eto fo maheva kafirin'olo zao io ndraiky ahody nefa magnano sary verjery anareo olombelogno ino loatra magnano fa ahody zegny raha tsy masimasigny ahody zegny raha tsy zegny hoe ko raha mbotsendrika voanareo agny fogna izy mba mety anareo magnano bevava anareo fa kaza mivolagna va kaza mino raha karaha zegny azo amarozana ampandia ampasagna amitsika ry za mbo hely zegny ambarako histoire racontegna ambarako juste légende za boka ko amizay za fo andi zan'olo ambony tragno ze olo pandia ampasagna boka ro pandia ambony tragno aby anao agnatin'ny tragno mivolagna anao ndraiky tafiboaka aby anao tanteraka raha volagninao igny ro koa fa nahary ro ni soma anao zegny raha misy amitsika ry zegny za teo mivolagna fa ry pagnano hody io pamosavy ry pamoriky pandia ampasagna akotikotiera aby fo misy io za tsy magnampoy Antananarivo ary misy Antsirabe Afianarantsoa tany jiaby ko baka Tamatave zegny baka tany fa malaza zegny fa lambadika ry fa tsisy tany tsisy io kenareo magnasary foagna io magnano zegny hoe hady lehilahy ino mba raha gagné aminareo aminany io iro jo io angala fahignan'olo ivonegna anaova ataondreo karaha forma lafiky tsy haiko ka fivolagnandreo izy angala fahignan'olo ndivonenao baka izy mafotony izy ao fa sahiragna arabola izy sahiragna hamon'olo ndraiky agnapotik'olo fo zegny fo raha atao andra koa sanandra bako anareo kamaradiny anareo mahita izy sahiragna anareo mbo mangala hondraha mahitoa raha ataonareo jiaby hitako haiko anao nampitrosa izy vola drako ivola nampitrosanao izy haiko ndraiky tsy andegna morehany ze nampitrosanao izy nampitrosanao izy andegna anaovagna lamalama andegna agnatovagna ravagna fanjakagna andifono izy nampiasainy izy io namezany ro groupe ni ampamosavy ampamoriky aby io amony fangala fahignan'olo baka zegny azahoany angovo magnangy olo manjary Zagnahary nagnano lalagna naka zegny ndraiky lalagna nany mety hela nagnanaovany jo fa jo eky donc tsao za faran'olo mety agnanaovany izy eky eto ambony tany misora fa tsy ho misy eky après za mety zegny je pris les choses comme ça moi mety hela nagnanaovany kivorivorikinany io magnapotipotiky fianagnan'olo io natalira be narivona narabe mety tsy niany ane namorahanjo indrina fa tsaky lela baka la réunion niaraka magnangy nandesiny am chambre avamba nipotehiny fiainagna tsy nagnano Facebook igny eky igny baka olo nampitandrigny za rety am 2019 anao nidriky am raha karaha io alalavitra eo izy avy ko amizay koa lela nihira nalaza fotony nataonsy jombilo potike fa tsisy laza eky niala izy potehiny fiainagna fotona namady magnangafa izy mizegny raha tetony am vadiko io natao samby tsy managna tam 2023 tsy natiny nitsangagna izy topy nitsangagna za nagnampy izy ary baka amizegny tsy nialako jure tam 2019 izy tam 2019 tsaiky sarako tsaiky ialako za ko nahita igny ata za mbo jeune za matanjaka nialako izy za amizegny mahita raha jiaby andalo haiko izy ko nambelako io tsy nampidimy taogno izy natinao natalira be narivona narabe pamosavy be io anao haiko anao agnatin'ny fikambanagna ampamosavy za mara haiko momba anao misy koa ataony tsy vakiako loha hainao raha momba fiainagnanao zegny tsy vakiako loha fa le izy manitreky aminakaty zay fa raha mampahihigny za koa raha momba fiainagnanao anao tsisy raha nagnana izy io fa hela raha jiaby ataonao fa helana izako izy fa raha tsy vakiako loha fa raha mampahihigny za anao tsy mety mahay mahajery maro razagna fanjakagna amy lohako ty tezinao isaka tsy are ndraiky isaka anao gnandraha volagnanao fa za fa tsy ady izy eky inamagna andesinao zegny anao boka ko amizegny anao ambadika ary anao mandefa lolo mandefa nino raha jiaby ataonao hitako raha jiaby ataonao hitako fa tsy tiako za manjary lany vola magnadio hegny nakasanandra zegny raha mampahigny za vola nakako tegna anaovako raha hafa lany
hagnadiovako hegny azony voriky tsy manjarinao anao fa tsisy fikasagna amin'ny fiainagna anao fa vita ni nakazy io 20 taogno plus ela helagna atsika 20 taogno plus ny 20 taogno zay ela helagna atsika roy bref anao ko fa commence ankolatra fa haiko edy itako raha jiaby nandalo za mbola tsendriky nivolagna za jo mahita anao magnankolatra isaka anao magnankolankolatra anao io anao anaovako vidéo ary anao ko boko tsy voly fo ko anao ndraiky vorikinao io anao anaovako vidéo fo eto baka mizaha aia ni antrehany jo eske na avandy za hela jiaby zay magnano vidéo za tsy arne nisy olo volanko en Facebook eto za fa nanda tsy tia midika amy histoire anao faut que za j'ai pas assez de cerveau pour ça quoi maro fikasagnanaka amy lohanaka za tsisy place eky mandiniky fiaignan'olo za tsisy place eky mandiniky ndrezy histoire anao za tsy tia olo efa mikotrakotragn'olo hainao za tsy tia zay za tsy mavita zay ninaka alira za koa misy fotoagna anaovako alira e fitadiavagna fa zegny fo ninaka tsisy eky alirako ndraiky fitadiavagna zegny fo ninaka ary za fitadiavagna io za mivize raha agnabo be saignanaka amizegny manjary tsisy fotoagna eky mandiniky raha karaha fa za hempaka laninao vola magnadoso raha tsy manjary amy raha ataonao sanandra ary za tsy agnadoso baka tsy possible anao raha fa tsisy fiainagna fa anao fo anao jo fa mankony hady lehilahy retimbiagna koa nampiaditsika lehilahy akô raha ataoko iady lehilahy fa tsy mivolagna aminao feky indrindra fa izy olo tsy eky vonenao 2023 ko samby tsy managna nataonao izy tompiny eky mahezy io ko aragnanao edy za misy meloko aminazy za meloko amy raha jama zany za meloko izy ankaniako volagna ko agnaragnanao maihigny izy ko agnaragnanao edy tsy tiany regny feky ko raha momba aminao oui tseky natinao izy ke tseky nandify fahignana nany tseky nandifiky nagnanovanao samby tsy managna zavatra nampidirinao 2022 fa tagnatiny kibony to ni renforcer no 2023 fa hainao va itsy tia lala feky mombanao ko anao natalira Benarivo na narabe mifaragna ratsy drako anao mifaragna ratsy raha torogninao io Zagnahary araiky fo drako araiky fo bako tsisy raha ambonimboniny Zagnahary ndre mitsanganany magnano vava ndre mitsangana magnano vanino Zagnahary araiky fo tsisy raha ambonimboniny Zagnahary zamino parce que izy sauver fahignana anaka ndek razagna anaka za miandrigna anao Madagasikara ampodiko am vidéo to ka za miandrigna anao Madagasikara anaro sasany managna fofo tsy manjary aby io anaro koa misy foratsy aminaka raha hafa diranaro fa tsy resaka raha momba faty resaka momba fahignana ty anaro lagniny misy rankirankigny tsy haiko savadiko navino songo anaro baka ko amizegny ni alany tsy haiko tsara tsy haiko ino raha agnatin'ny jerinaro agny tsy haiko anaro topiny mahe izy karaha ataoko za tsisy foratsy aminaro kaza midika amy resaka faty io izy io tsy zisty io tsisy ady lehilahy zegny raha fa vita re tamy 2022 voriky nany tiamono za rehetra 2019 nagnanaovany jo voalohany mois de janvier 2019 voalohany andifasany nino lolo aminaka anday mono za voalohany nday mba tantareko aminaro eto za mpasagna agnabony fandriagna izy mamopoko za tio za naheva magnango ngala fahignana anaka lehilahy magnatoreza lehilahy maro matanjaka reriky lolo za agnabony fandriagna ampasagna izy mamopoko za lolo magnodidigny za lehilahy areriky commence tio mois de janvier 2019 ambela ko anaro biafa lavaka sofigny legny tsy managna lavaka sofigny biafa lavaka horogno tsy managna lavaka sofigny horogno ndray lavaka tingy ndray lavaka masotay kaza midriky en problème naka zafa no priska ary natalira Benarivo na narabe fa raha io fate fitotogno aodina leny io antogno havy mampidelira izy io izy io tsy maintsy misy tany andeha antrehany izy io koa fitotogno io
zegny edy raha ampodiko ndray anao zanany mitandray manova mamanao io matoa izy nampidika anao tam 2024 agnatin'ny io dikan'izay fahignana anao aminany tsisy dikany ary anareo jiaby namany mampitrotrosa izy vola midika aminany io fahignana anareo tsisy dikany aminany fotony anareo vandiany hady lelahy o izy aminareo hady lelahy zay nagnanaovako vidéo ty fotony hady lelahy io fo raha volagniny ivadiko io fa tsy mivolagna aminany retry le 24 faranay tavansoranany le 24 septembre 2022 ary tsy tia lalagna momba izy eky indrindra fa nagnanaova samby tsy managna ampodiko eto koa nagnanaova samby tsy managna tseky voneny zegny Nathalie Rabenarivo Nanarabe resaka voriky io ary anareo gatsy job lavatebaka Madagasikara ary maheva misy marigna mpamosavy misy marigna hody misy marigna voriky ary pandia ampasagna raha misy marigna aza magna sary lefaka io mivolagna fa kazamino raha tsisy zegny zegny hoe zegny raha ambarako anareo midira patalon tandry anareo fa tsy raha kara io raha momba fahignana io fahignana zegny edy raha haiko ambaranareo velomanareo